bagize ibintu vyo kwimura no kuvuga abahindu baba muri ca gice cyo mu buseruko ciganjemwe abasilamu vyabaye ngombwa yuko bimukira muri bagenzi baba babahindu nyene bizera nk'ivyo bizera hanyuma abo nabo baba mizirima baba muri ca gice giherereyemwo abahindu ariko akaba ari abamizirima bagenda mu gice kigize no kuvuga habaye transhumance y'abantu hagati y'imiliyoni 12 na 20 kandi urumva aho byabaye mu kanya gato abantu miliyoni 10 n'abantu benshi yumvire nk'ubu nk'abarundi bose babategeye yumvire ufashe nk'abarundi bose bari mu gihugu cy'u Burundi bose ukabimura ubavanga urumva mwebwe abarundi mwese muri ngaha turabimuye tubatwaye muri Tanzania tabandi ba Tanzania bangana nkuko nawe mwebwe turabimuye turabazanye nivyo umenga nta kintu biba bivuze ku bantu basanzwe bavyara nk'abahindi ariko bakubera benshi en plus aho hantu harapfuye abantu bagera ku miliyoni 2 umva ni intambara hagati guhangana hagati guhangana vyaje mu nyuma aho bariko barimuka kwanza ariko rero habandanije haba induru zifatiye kuki n'ubu ziracahari induru impamvu muzoguma mubona n'ubundi bashihana si kubera Kashmir gusa nivyo barapfa iyo Kashmir ariko kandi barapfa amazi Pakistan ikenera amazi aca muri west ahantu hahereye abahindi baguma bafise ijambo rinini bari barasinya amasezerano mu 1950 ariko yerekeye kuntu basangira ayo mazi babareka ayo mazi akaza ariko abahindi baguma bayikoresha nka revye canke akantu bakoresha kugira ngo bereke Pakistan yuko igize ariko rero avant ivyo oye story yabimeze inkuru yabimeze nk'ijya nkuru y'abanyamerika n'abarusiya kubera ko abahindi nabo nyine basa nk'abagize bombe atomique ubwa mbere batangura kwishima kuri Pakistan ko bari baje kugwana kandi ugize bombe atomique ni moyen de dissuasion bawerekanye ko ufise ikigwanisho cyo gutera ubwoba gituma uwo mukeba wawe akubaha ariko ntivyatevye na Pakistan nyene yacigira bombe atomique kugeza ubu abahindi bafise imitwe 180 ya nucleaire mu gihe Pakistan ifise imitwe 170 bivuga ngo hagati ya bino bihugu byose bigwanye uko biri kose na yo bintambara igoye cyane kuko iza kuba intambara yama bomba atomique yama bombe nucléaire atieri kuri duciye no kuri kano kahise Bertrand yaraciye kutubwira hagati ya bino bihugu n'ubundi kiretse ko mu ntambara iheruka aho ya nyuma novuga ko ari ubuhindi bwayitsinze kuko ugiye kubiraba yari intambara ya Yemengo bari bagwanye rigira gatatu byarangiye n'ubundi Pakistan ihevye akarere kavuye kikukira kakaba igihugu cako citwa Bangladesh burya Bangladesh yikukiye ubuhindi ari bwo buyifashije iva kuri Pakistan mu nyuma baza gufatana kano gace ka Kashmir Kashmir ubona muri no minsi no bari ko bagipfa ariko Pakistan nayo nyuma naho yari yamaze gutsindwa no ntambara igasinya amasezerano yo gushira ibigwanisho hasi yagumanye kagano ko gukubita urutoki ati kano karere ka Kashmir gasanzwe kabamwe abamizirima benshi nako nakiwacu twokigarurira ari byo rimwe na rimwe byagumanye hagumaho ayo matanso muri kano karere ka Kashmir ubona ari byo byabishikanye no kuri kuri kuno gusubira guhangana hagati ya kano gace eske bon sinzi ko bivanye nane sinzi ko mpava ndakubaza ngo bibona gute hagati yino tension yongeye kuvyuka. D'abord tension yatanguye d'abord avec l'empire britannique qui gira Kashmir naho tuvuga ngo gace abantu bumve ko ari ahantu ni kihugu kinini na gace kanini kuko comparativement yo Burundi turi muri 27834 km². Kashmir yose hamwe ni 222000 km². Donc urumva ni presque fois 10 u Burundi. Donc na ahantu hanini cyane. Rero en fait icabaye ni ikintu cyambere cya déclenché izo bintu. Avec la fin de la Seconde Guerre mondiale
aba Britannique Empire Britannique yarabaye nabi iravuga ati ntitugishobora gufata amapiri rero Empire Britannique muri bijya bice byarama etara princier yatwagwa n'aba prince bavugana n'aba prince yaho witwa Maharaja nimba wa Kashmir rero acatora kuja harabaye ingorane harabaye muri Pakistan barabatera acatora kuja muri Inde rero harabi ibintu by'ingwano induru ibiki baca barakagwaburamo burya Kashmir si yo muri Inde gusa hariho Kashmir iri muri Inde n'iri muri Pakistan yegukira ubuhindi ni yegukira Pakistan hariyo na parti ubushinwa bukontrola mugaye ni gake bayivuga rero nkuko Bertrand bivuze rero ijya parti yo muri Inde iyo bita Jammu Kashmir et Ladakh niyo deja habaye izi ngorane ahantu bayifatira ni he nuko hari ama source d'eau akenewe cyane muri Pakistan nka bijya byabaye ibi biheruka kuba ntibirahera iyi barrage de la révolution iyo muri yama yateye induru entre Sudan Ethiopie et Egypte hama bavuga ati barrage igahera Egypte nta mazi azosubira gushikayo ugasanga yari kuri atera induru rero ama conflit territoriaux turiko turaraba muri kino gihe kino gihe umenga nta na puissance ihari irregula kuko burya aba banyamerika bari bamaze igihe kinini yari puissance ivuze ikintu bayumviriza muga force yayo irikiragabanuka gushika aho Donald Trump atangarije yuko atakicitaho cyane ibintu vya kuri Biden wanashaka puissance américaine yari nka ntuza de régulation urabona yuko ama conflit ariko araba menshi uri kuraraba izi za Inde Pakistan ukaraba muri hariyo n'indi muri Chine ikomeye hariyo muri Chine ikomeye naye nishobora kuvyura Chine Taiwan aha muri Eritrea murazi ingwane herutse kuba Eritrea Ethiopia donc abantu bapfa ibintu abarundi bavuze ati babivuze neza ababipfa n'ababisangiye nta bantu bazoshwana badapfanikiye Eritrea yemeye imigani yari kuri ababipfa n'ababisangiye donc rero hajya muri Inde ni conflit ni juste n'ibintu historique harimo na religion cyane irimo cyane gose rero ni hamwe nyine bamwe baza baragira ngo kwerekana ubugabo bazobomorana nyene ikintu uvuze kirimo novuga kinakomeye cyane ikintu c'imyemerere kirimo cyane kuko urumva ku ruhande rumwe hari abamizirma abayisilamu ku rundi ruhande hari abahindu kandi burya muri myemerere yabo bose si abantu bose bapfa kwemera kurekura gusa gutyo nyene gutyo kandi sinavuga ngo ni imyemerere y'ayo madini gusa abantu burya rimwe na rimwe biragoye ko duheba kiretse igikirisu nico kibivuga ngo ugukubisa ikofe ahanyu tege n'ahandi ariko nko mu bamizirima ati wahabwo uciye ureka buri kijo nabo ntubadendereze nabo barashira imbere amahoro wana ariko gusa jewe intambara z'ubu Burandri uko jema nazibona ziba zihagaze ku bintu by'ubutunzi urumva umaze kugira gutyo nivyo abantu bo hejuru bama bafise ukuntu bakamisha bereka abanyagihugu bo hasi bisunza ko kahise ni nkuko basubona nkino twe usanga tugwana n'ivyamoko hari abandi bagwana n'ivy'amadini nkuko uri kuravuga hano henshi ku buryo usanga nko mu burengero kweri kizira kubaza umuntu idina sengera nko kurumva bo bibateza ibibazo barabona ko ari ibintu byamari ikibazo camaho ariko iyumvire nk'ubu Pakistan n'ubuhindi basanzwe bazi ko ari abantu badanaza umucero uryoshe tureke ibintu byo mu Tanzania mureke ivyo bintu byo mu Tanzania abahindi n'abanyapakistani dandaza umucero uryoshe namye ndabona n'abanyaburengere rwego rw'isi barawikugura nino baravuga ngo umucero mu Pakistani nino ku isoko naho areka nawe bijya ibintu byo plastike biriya bintu batuzanira bivuye muri Aziya nabyo n'ibindi bintu ariko iyo ntuze barayifise iyo originalite y'akantu babayisanga basanzwe rero bahiganwa kandi urabona nk'ubu Pakistani ifitiye ibibazo by'ubutunzi turetse n'ivy'ubutunzi ahubwo by'intwaro
by'intwaro abantu baravyibuka mu misezera mu ntambara ya kangahe ya Pakistani Amerika ukuntu uzumva ngo bamazinya amezi angahe batagira umukuru w'igihugu umukuru w'ababa ujya mu Amerika mu gihe Sadiq Khan mbari Sadiq ubu president wa Meni Sadiq Khan oya hari umupresident wabo yarakunzwe cyane yitwa Amir Khan sinzi kumuzi ari gasho ikibazo rero gica kiba ico gihugu kitaba kiri stable nticitaho n'ibintu by'iterambere neza nkuko bikwiriye kubera pare yuko abategetsi babo barabagoshitse usanga batayoboka cyane naho muri politiki babimeze unuze bakubwira yuko kenshi kubera izo ntambara bamamwo n'ubuhindi kote y'igisirikare bamabura igihe baba biteguye kuba bohangana n'ubuhindi ariko urumva ivyo bintu birasamaza kubera ko bituma abahindi ubuye bari mu bintu by'uko bumva umenga nabo bakwiye kuba bami baziye urumva basa nk'abo yitwa bo babona yuko abari vare bari ubuhindi kandi abahindi babona yuko abari vare bari abashinwa kuko wumvise imbono y'abategetsi niko tuvuga Narendra Modi w'ubuhindi n'uyu mukuru w'ubushinwa Xi Jinping bo bavuga yuko biteguye kuganza isi ariko kuganza isi ubanza kuganza Aziya nivyo bama bariko barapfa nk'aka gace ka Aksar warabonye ko ryari abahindi n'abandi bafise ukuntu baguma bigenza kuntu zenya ariko urumva biyumva nk'ubwo buhangange rero nuko nciye nkata nariko ndabagereranya n'abanyapakistani bo bari mu bintu nivyo bakaze muri ivyo vya gisirikare ariko abahindi bari no kuyindi revyo bariko baratera imbere mu bintu vya technology mu bintu by'ubutunzi bihugu vyahoze ari bivukanye bisa nkaho vyavukiye rimwe ariko ubuye kimwe cenuriye ikindi mu by'ubutunzi kandi navyo bikenewe gose kuko sinibaza yuko bobogwana umaze kugira nikireye muca muri abo mukaza murumvika amatuko turabandanya nyine kuri iyi conflict n'ikibazo cyahabaye en fait igituma bica biko biratera induru nyinshi niki en fait aba bantu bishwe si Pakistan ngo si gisoda cha Pakistan ngo cagiye kura il faut ko tubiclarifia ni groupe rebelle bita The Resistance Front yaragiye irabica irarevandika yuko ibisunitswe rero rega niko bikora niko niyoro iki gisoda ibindi bimwe byo tubona no ngaha hafi yacu biguma biriko biravugwa bavuga ngo urumva ngo numugwi ngo wabihevye canke ngo abaroberi ngo wateye mugo ubushigikiwe burya muri kano karere ka Kashmir ende ivuga ko hariho abagomba kwiyonkora ku buhindi ariko baba bashigikiwe baba basunikwa nabo muri Pakistan kuburyo urumva mugani wawe urumva Pakistan ntiyogenda gutera nyene ngo reka nibivyo muri Ukraine niko bimeze Ukraine urasanga hari abasoda benshi mu burengero bariko baragwana ku ruhande rwa Ukraine cyangwa sanga hari n'abandi basoda bavuye muri za Chine ziramwe za Afrika bariko baragwana ku ruhande rwa Russia mugani bagize mu byari Traoré reka aravuga ko muri Benin hari amakan abiri aforma abateroriste baza gutera Burkina Faso yabivuze ryari muri some ya AES rero kenshi groupe militaire ibiri hari umuntu uraraba aki profite le crime ibiri soutenu militairement no mu byiyumviro politique mu bintu bya kurondera barayibwira ati rondera ibi economiquement ni nk'ivyo vyabaye nabo nyene bahimiriza Bangladesh kwikura kuri bahimiriza Bangladesh bahimiriza Bangladesh kwikura kuri Pakistan nabo urumva bavuga nabo bahari izo ko umugani wawe nibi bivugwa yuko ari no mugwi w'abaroberi bateye kandi muri kano karere bakica abantu 26 ariko nabo bakaba bashigikiwe n'igisoda ca Pakistan niho nyene biri ntuzenye ufite ende yavuze ati aba bantu bateye mwebwe murabazi murabashigikiye Pakistan iravyanga haca haza rero amamezi bari bashavuye ingingo za mbere zafashwe niki aba diplomate bose baca babirukana aba diplomate ba Pakistan babirukanye Pakistan ayicirukana abahindi suspension y'amaviza
nta mu Pakistan dushaka gusubira kubona hari imvo rero burya numvise sorry Mm. ndaguciremo hari imvo numvise burya haye yatumye burya ino kino gitero kiba burya baheruka kubakatiranya amazi baheruka kuvyora amategeko bari amabwirizwa bari barahanye amasezerano bari baragiranye mu myaka iheze n'amasezerano wanashaka yo kuva kera yo mu 1960 ariko baba bunye Narendra Modi bakaba yashaka yuko bosubira bakayasubiramo gusubira kugira ibiganiro gushasha kuri ano masezerano bibujya nino ntambara yose bati ego bireko biravugwa ku ruhande rw'inyuma rwo hejuru ati ariko hari ibintu indani usanga biba biriko birasunika bituma aho amatansiyo gira ibi bintu bimwe bisubire guhindagurika hagati ya bino bihugu. Bertrand cyo ariko uravuga cyuko ino ntuzenyana hanini arano masezerano ya bino vyerekeye vy'amazi aja mu ntuze. Yes ni ivyo hagati y'abahinda ariko sinzi ko mpava ndonka ijwi rya Narendra Modi kuko urumva